pendengaran. Jadi telinga lain, pendengaran lain. Dan pulang, jadi sama'nya Allah, mendengar Allah kada sama lawan kita. Jadi Allah kada mahajatakan telinga karena sini kada baikum. Allah tidak perlu dengan roh yang dinamakan pendengaran di dalam telinga karena sini sudah maha kaya yang bersifat laisa kamitslihi syai'un, kada ada sesamaannya dan sidin kada menyamai. Dan Allah mendengar kada memerlukan jarak. Jauh kaparakah samai lawan pendengaran Tuhan? Beda dengan pendengaran kita. Kita kadang-kadang parakin kada mendengar, kenapa? Guring. Nah, parakin kita bisa kada mendengar. Perlu dengan jarak. Parak ka jauh sama aja lawan Tuhan. Dan Allah mendengar kada perlu bahasa karena bahasa itu ulahannya berataan. Kalau kita mendengar perlu bahasa. Ya ujar nang abah, ya kah? Ujar nang anak juga pang dahulu. Nang anak nih pengarannya menguasai bahasa asing ya kalau. Jadi waktu bisukan abahnya di pendirnya good morning ya. Jadi jangan abah banyak kan di good nang kuning aja. Jadi kita ini mendengar napa tadi harus dengan bahasa kita. Amun lain bahasa kita kada paham. Bilanya kada paham tuh sama tuli ngarannya. Sama kada mendengar. Oleh sebab itu amun kita nilah ya kalau nikah bahasa Jerman nang mahadir orang kalayan. Nah saksinya orang kalayan sementara inya kada mengerti bahasa Jerman sama tuli ngarannya. Sedangkan orang nang jadi saksi itu fisiknya sempurna berataan. Orang jadi saksi fisiknya harus sempurna sehat. Sementara munnya kada paham itu namanya sama hukumnya kada mendengar. Kita misalnya ya kalau nikah mantang-mantang kita lihai bahasa Arab nang menikahkan Habib dari Tarim juga ya kalau lalu bahasa Arab nang dihiganya ini orangnya nganga, tahu kan nganga kada mengerti bahasa Arab. Ujar orang Arab agulak napa teh digulak-gulak jar. Nah itu ya pengertiannya sah lah kira-kira jadi saksi kada mengerti. Nah ini jadi harus nang hadir itu harus ada nang paham bahasa nang dibahasakan waktu nikah, waktu ijab kabul tuh nah harus ada mengerti. Nang pastinya nang diulah saksi tadi. Nah, itu. Ya Allah. Jadi kada boleh. Jadi fisiknya kan coba lihat orang syarat jadi saksi nikah tuh fisiknya bujur-bujur sehat. Kada boleh pendengaran atau penglihatan ada kurang kada kawa. Harus itu orang jadi saksi nikah tuh sama itu. Nah jadi Allah kada perlu telinga, Allah tidak perlu roh di dalam telinga, Allah tidak perlu jarak, Allah tidak perlu bahasa. Sempurna banget Allah. Bahasa apa aja itu. Maka mustahil tuli kada diterima akal. Tuhan itu tuli. Mana buktinya mustahil tuli? Mana buktinya wajib mendengar, pasti mendengar? Kita dudukan nina datangan ke majelis sumbahyangan belajaran dudukan berkumpulan ini membuktikan Tuhan itu mendengar, Tuhan itu mustahil tuli. Bujur kada?
Nah, logikanya akalnya sama apa? Di hati kita mulai rumah ada kada hendak ke sini. Nah, Al-Quran mengatakan wa atakum min kulli ma sa'altumuh wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah menulusakan hati ikam, Allah menulusakan kehendak-kehendak ikam. Ya, berarti kalau orang menulusakan itu nah mendengar katulika. Bilanya orang tuh menulusakan berarti mendengar tuli. Pasti mendengar, mustahil tuli. Jadi mulai rumah kita hendak ke sini, ya Tuhan. Nah, Tuhan Maha Koni, Tuhan menulusakan, membuktikan dasar bujur sidin mendengar. Jelas. Kita hendak ini, hendak mandi, hendak napa buang air, hendak makan, dihakoni Tuhan terus menyatakan Tuhan itu mendengari. Buktinya mengabulkan, buktinya menulusakan. Kan jadi jelas kan? Nah, ini pulang di hati kita tak dasar mendengar sedih, dasar mendengar sedih. Nah, itu pulang latihannya. Latihannya iyo jara bagur bahari orang toh mengaji sifat 20 kan lawas 20 hari aja sudah wasilnya lawan Tuhan. Amun nang seharinya tuh dilatihnya ya kayak ibarat lading tuh diasah terus ya Allah. Nah apa dia menceronong mengkilatnya dilatihnya kena melatih wujudnya, kena nang dilatihnya kidam, kena nang dilatihnya itu terus dijalankannya sifat 20 tadi di dalam batinnya, di dalam hatinya, di musyahadahannya, di ganangnya. Itu. Jadi jelas benar ya Allah. Lawan pulang secara akal, amun Tuhan tuli ya kada kawa membedakan mana nang memuji, mana nang meiji-iji. Kalah membedakan. Amun Tuhannya tuli, kawalah menyiksa orang nang meiji-iji, kawalah memberi pahala lawan orang memuji. Kenapa? Tuhan jangan mendengar. Mustahil. Mana nang berzikir, mana nang bamamai, Tuhan yang kada mendengar. Kawalah menilai. Kada kawa mustahil. Mustahil. Bah jangankan Allah, ya Allah, orang nih jadi maling tuli sakit juga. Mbah tarawih nih ya Allah, ada nang apa guring di rumah sambil mendengarkan HP tadi kan model MP3 kan, kasidah tak kalap tak guring kenapa maling tadi masuk ke rumah melihat HP jumputnya inya kan mendengar bunyi HP itu kan mendengar nang bunyi kasidah buka. Nah lalu nangaran masyarakat melihat mencurigakan nih pina lain nih udah sarbujur maling juga ringkasnya mencincing pernah buka gesit benar akhirnya napa bersembunyi di higa rumah orang. Nangaran bunyi HP kadang-kadang harus gelos nya malingnya tule, malingnya nih tule, cuma malingnya ya ada lelocuan lah sedikit, bobongol pintar juga. Nangaran nang masyarakat tadi kan mendapatkan maling di higa rumah membawa senter nah. Jadi ujar napa? Ujar siapa? Ujar semaling. Nyatai dapat ya senternya nyarak jar. Nyatai dapat ya senternya nyarak bana pangjar. Orang mendapatkan bukan karena senter. Karena apa? Bunyi HP di situ. Cumanya nangaran malingnya tuli. Nah ya. Binatang aja mendengar. Ayam purr datangnya, itik riri datangnya mendengar, apalagi Allah yang menciptakan segala-galanya. Mustahil tuli
Nampak kalau sudah tak di hati kita, dalam etikat kita bahwa Allah maha mendengar. Itu. Kita alhamdulillah diberikan pendengaran juga. Pendengaran ini lebih afdal daripada penglihatan. Lebih manfaatnya daripada penglihatan. Pendengaran. Makanya dalam Al-Quran Allah mendahulukan mendengar dan melihat. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah. Allah menjadikan sam'a pendengaran, Allah menjadikan penglihatan. Kenapa? Pendengaran lebih manfaat untuk agama daripada penglihatan, karena penglihatan itu kebanyakannya untuk dunia. Ya kan? Jadi kalau pendengaran tuh manfaatnya kebanyakannya untuk agama, untuk ilmu dan sebagainya. Apalagi nanggaran ilmu bilanya masuk ke hati, nah ini tadi, ini nang harapan. Masuknya tadi dari telinga masuk ke dalam, nah menetapnya, nah ini nang bisa merubah, nang karas hati jadi lemah, nang jadi kandal bisa jadi tipis. Ini si ilmu tadi masuk ke dalam lewat telinga, lewat telinga. Jadi bahari ada wali ini berjalan sidin ke mana? Papa kuburan berjalan, ditabuki sidin kubur tadi, diambil sidin tengkoraknya, kumpulakan sidin tengkorak tadi, diambil sidin model bilah setai itu, nah ya Allah, cocok sidin, bilanya pindah mentol, ringkasnya timbai sidin itu langsung aja ke layan sih, biar larutnya ke mana kah? Bilanya pindah mentol, timbai sidin, bilanya dicucuk, tak dicucuk, menyebelah ke sebelah sini pulang, buang sidinnya. Ini termasuk menyasaki kuburan punya sidin. Ada menyasaki kampung, ada menyasaki kuburan, buang sidin. Dan apabila sidin tadapati nang tengkorak kepala tadi dicucuk sidin, kada menembus, nah ini nang dibasuh sidin, ini nang ditanam sidin pulang. Nah ini nang manfaat. Lalu ada nang wani batakon, wahai guru, apa hikmahnya nang pian gawi tadi? Nah ini mentol nih, nah mentol kada mau pada dengar hidup. Apalagi ujar Imam Ghazali, jangan sampai lebih pada 40 hari kita kada mendengar kisah-kisah ilmu. Apalagi ilmu di bidang tauhid, apalagi ilmu di bidang akhlak yang fokusnya, yang arahnya kepada hati. Jangan sampai kada, karena mati hati kita kena. Apabila hati mati sudah, ujar orang bari kada masuk kepada orang madahi dipadahkan mamamai, ya kah? Orang mamadahi dipadahkan menyindir, menyinggung. Nah ini apabila hati kita tuh sudah keras. Jadi ujar Imam Ghazali, jangan sampai lebih pada 40 hari kada mendengarkan ilmu nang bermanfaat. Itu. Telinga kita nih ya Allah, gunakan untuk ilmu. Padahal kita mendengarnya di anu belajaran, tapi lambat koneknya. Tapi di situ orang bagi duit, malah pas banyak jagat. Mendengar orang bagi duit dah. Mendengar bagi bon sagan LPG misalnya ya Allah, macagat telinga. Hakun benar, antri itu hakun benar. Tapi kalau urusan ilmu warisan Rasulullah, ya Allah, lambat koneknya ke bahasa ini ya Allah, kada nyambung modelnya Hawaii. Nah coba nang jadi lambat konek tuh bisa jadi hati kita karena betagar, jaka ibarat apa ngarnya nang besi, nah pengarnya besi berani kah magnetnya itu, nah karena tertutup lawan tagar lalu nah lambat menyambarnya tuh lambat.
sama taraweh nih, maaf lah, orang baca salawat tapi nya diam aja, kada connect. Padahal Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, ya lah. Artinya asal kita aja teman-teman bisa jawab ya lah. Tapi nang lebih baik supaya hantunya buahan. Ya lah. Salawat gampang. Ujar Nabi raghima an rajulin dzukirtu indahu falam yusalli alayya. Celaka seseorang disebutkan namaku, ingin mendengar ngaranku disebut tapi dia tidak bersalawat kepada aku, itu manusia celaka aja Nabi. Naudzubillah min. Nah, ini pacang nyaring nih. Sagan kita juga ya Allah, pagat torakungan, pagat urat ayu aja kata Bapak mati dalam membaca salat. Oh, itu lagi dicari. Itu lagi nang anak diharapkan pagat rako anu apa tadi ini urat gulu berkat membaca salawat. Napa sambil bagan oh my bahan dengar apa orang bagi baras ya cagat teh lalu telinga. Ilmu telah bilanya masuk ke hati sini nah senangnya luar biasa asal diamalkan. Ilmu sabar, ilmu syukur, ilmu ridho. Amun nasi bungkus masuk ke sini, bawa goreng, bangun, lapar pulangnya. Tapi kalau nya ilmu sampai ke mati, sampai ke kubur, sampai ke surga, kada hilangnya asal diamalkan tadi ilmu. Makanya guru-guru itu lebih afdal daripada segalanya. Kenapa? Mengongkosi rohani kita, mengongkosi akal kita, mengongkosi. Coba lihat, ya Allah, orang-orang yang mengamalkan ini senang, hatinya lapang, damai hatinya, berkat ilmu, walaupun kada diberi duit, walaupun kada diberi kawan, walaupun kada diberi jabatan kedudukan, walaupun kada diberi mulia, tapi nya diberi ilmu, senangnya ini luar biasa. Maksud diberi mulia itu dihormati orang, kada orang banyak kada tahu. Bahwa wali-wali nang mastur tuh ya Allah, nang tersembunyi tuh hatinya luar biasa, kayanya luar biasa. Kenapa? Ini pangna warisan Nabi Muhammad tuh ada di dada, warisan Nabi Muhammad. Makanya harga guru tuh kada kawat dinilai lo apa-apa, karena menyamanakan sampai ke akhirat. Ya Allah, kalau orang bari nasi bungkus tikas nih itu jata ya kalau tulangin kada tetagok ini kedegem kalau nya ilmu mau ongkosin makanya seorang guru kalau nya mengajar nah ini di sini kan artinya jaka bahasa artinya hendaklah bujur-bujur ikhlas seorang guru. Kalau seorang guru di dalam mengajar, di dalam membimbing, di dalam melajari itu nilainya lebih baik daripada bersedekah. Napa seharga kalau di hadis Nabi itu anu onta betanduk apa merah emas itu. Kalau diumpamakan duit itu berapa miliar itu nah. Jadi di situ hapoknya. Jadi di dalam mengajar itu hakikatnya sudah bersedekah. Nah di sini, nah itu didapatkan nilai itu apabila kita tuh bujur-bujur ikhlas, semata-mata melajari hamba Allah, melajari umat Nabi Muhammad. Karena sayang kepada hamba Allah, sayang kepada umat Nabi Muhammad. Karena Allahnya. Jadi menagih lawan Tuhan aja, Tuhan ulun sudah melajari hamba pina minta gajinya. Rasulullah ulun sudah melajari umat pianna ya Allah ulun minta gajinya. Ayo hajat Tuhan, ayo aja Nabi unda umrahokan nyawa. Ayo ujar Nabi unda tarik kam ya nang ziarah ke makam Rasulullah tuh itu upahnya sudah. Di dalam dunia di akhirat lebih lagi rahmat lawan syafaat. Nah apalagi asal niatnya tadi melajari hamba Allah, melajari umat Rasulullah. Kita melajari anak orang sugih, ya kalah.
anak kurang sugi nih mengajilon kita belajar abata, belajar ikra, belajar Quran. Jangan minta gaji lawan anaknya, abahnya aja tagih ya kan? Anaknya kan bisa apa-apa. Anaknya ini minta bahwet, minta juinya lawan abahnya. Jadi nang dipinta itu nang ditagih abahnya. Nah sama itu aja. Jadi apabila si guru nih melajari hamba Allah tuh jangan diharap, hamba Allah tuh jangan ditagih, nang ditagih Allahnya, nang ampun hamba, nang ditagih Rasulullah, nang ampun umat. Maka apabila yang demikian niatnya, lihat rezekinya bigai rehisab. Rezekinya bigai rehisab, asal niat nang sama itu. Mudahan Allah memberi niat ikhlas, terutama doakan ulun beratan ya kah, mudah-mudahan diberi ikhlas. Nah ini tadi Allah mendengar. Nah jadi apabila masuk, nah ya nang kisah wali tadi ya Allah dipatak sidin, nang lain timbulan larut di sungai-sungai, bah jangannya berjalan ke kalayan sama bang sidin ya Allah. Itu. Ada nang dicucuk mentol, Bang Yasin kada tahu dia apa-apa. Ada nang dicucuk masuk juga, tapi menyebelah. Nah ini masuk telinga kanan, keluar di muntung. Artinya bisa memender memakai kada, ma'amalakan kada. Nah ada pun nang dipatak sidin, nah ini aja sidin nang menetap di hati, ini nang manfaat. Tongkoraknya ini nang manfaat. Jadi ujar sidin tadi, ya Allah jangan sampai lebih pada 40 hari, karena karas hati kita habisan. Berat, amun sebagai laki pengarasan, nah itu biasa aja bang pengarasan, ya kan? Pengarasan. Lah. Jadi Allah Maha mendengar. Mustahil tuli kada diterima akal Tuhan itu bersifat tuli. Bah sama apa kita bawa pinta ya amun bisi Tuhan tuli, itu nang nyata bana kada kaum membedakan mana nang memuji, mana nang maiji-iji, mana nang memuji, mana nang bamamai. Ndak membedakan mana nang meminta, mana nang memusuhi. Kada aku membedakan karena tuli mustahil kada diterima oleh akal. Bab binatang itu kan ada punya bahasa, kalau tetap dengar Allah, buktinya hajat-hajat mereka dikabulkan Tuhan terus. Binatang-binatang nya binatang itu lah nang jadi tersembelih kan Allah sifatnya mendengar. Allah Maha mendengar terus. Binatang itu kenapa jadi tersembelih? Iwak itu kenapa jadi sampai didapat? Iwak itu kenapa sampai kawa ditangkap, disetrum? Karena inya ampih berzikir. Pohon-pohonan kenapa jadi sampai tertabang? Karena inya ampih berzikir. Ampih berzikir. Karena ampih berzikir, lalu pohon-pohonan dimasukkan ke dalam api. Kayu-kayuan, iwak, daging daripada binatang-binatang nang halal, lantaran inya ampih berzikir, maka kena disembelih tu kenanya mati, lalu jadi makanan manusia. Tuntung-tuntung makanan manusia, tulangnya jadi makanan jin. Jadi jin itunya makan tulang dengan mahiut. Kada datang makan tapai jin. Makan tapai itu orang gambut. Apalagi wajik. Jin itu makannya tulang, makanya berhati-hati membuang tulang, jangan di poceran. Bilanya membuang tulang di poceran, awas kalau pina ada kena nang dihaurnya, diganggunya. Iya nang pina sakit kepala, terus disuingnya apa? Iya nang pina macam-macam membuang tulang itu di tempat nang pina tabarasi, nang pina takaring, jangan di poceran. Apalagi tulang-tulang nang gono-gono, itu tulang-tulang sapi, tulang kambing, itu menyakawa tuh disimpunakan membuangnya tuh bujur-bujur.
nang pinakaring gitu tempatnya, jangan nang pina nang tempat nang riga-rigat nang kotor-kotor nang anu tuh, jangan kociran kan gitu tah ya Allah. Nah itu nang nya sariknya kena makanan orang tak. Ada Jepang makanannya ja kopi pahit, sekalinya jinnya kencing manis. Nah penyakit diabetes aja sekalinya lah. Itu jadi apabila binatang-binatang tumbuh-tumbuhan lupa lawan Tuhan jadi makanan orang. Manusia bilanya lupa lawan Allah, lupa lawan nikmat Allah, kebaikan Allah, jadi makanan setan. Jadi kalaunya binatang-binatang imongnya dimakan, apalagi nang makan nang buban nang bakupiah ya kalau nang puasa, imong benernya nang memakan, apalagi mun sampai diniatkan untuk akikah nang bangaran kambing sapi, imong benernya. Jadi makanan orang-orang baik, orang saleh, diadakan acara maulid pulang, diadakan acara buka puasa pulang, imong bener daging-daging kok. Tapi apabila kita manusia kada ingat lawan Allah, kada ingat lawan nikmat Allah, kada mau menyusun kebaikan-kebaikan Allah, awas jadi makanan syaitan. Naudzubillah men. Jadi makanannya, jadi makanan terserahnya, jadi bolanya, ditendang-tendangnya, diambung-ambungnya, disemesnya kita. Diulah bola tuh dong. Naudzubillah tsumma naudzubillah. Oleh sebab itu guru kita Abah Guru Sekumpul, jangan jadi prajurit setan, jangan jadi tentara setan, jangan jadi jongos setan. Ya kah? Di mana? Di mana letaknya? Karena kita kada mengingatakan kebaikan Allah yang ada di awak, yang ada di diri kita. Itu. Alam a'had ilaikum ya bani Adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadza siratum mustaqim. Jadi jatuh ikam masih undaja, jangan masih syaitan, jangan. Maka pahabisannya kena sampai hendak mati kena itu apabila kita sudah tama mulai ma'asi syaitan hendak mati kena ma'asi loninya, itulah tujuannya sudah terakhir. Naudzubillah, mudahan Allah menyelamatkan kita. Jadi telinga nih lah. Nah jadi untuk pengarannya untuk memelihara telinga dijaga pulang. Ini kakak-kakak kita jangan pindah memakai handset. Ya kalau belum umur 20 tuli sudah. Apa menang listrik itu handset. Ya nang kadang-kadang bisa bajoget sorongonan ya Allah. Itu model nang kada waras lagi tuh sudah. Mbak di kiau kuitan kada maheran nih, di kiau siapa-siapa kada maheran menena ya Allah. Sayang karena ini manfaat telinga lebih banyak ke agama akhirat dipandang dapat dibanding dengan mata. Kalaunya mata banyaknya kepada dunia, melihat keindahan dan sebagainya, dan itu pun bisa menggelapkan kepada hati kita. Tapi kalaunya nang kita dengar ini kebanyakannya adalah cuma wajib kita menjaga daripada mendengar nang pina macam-macam pulang, habar-habar nang pina macam-macam. Nah ini kita jaga telinga, kita menjaga telinga. Apabila kita mendengarkan nang kada bagus kita akur dosanya sama lawan nang mengesahkan, nang menyambat. Maka apabila ini misal kita nang mendengar ada kawal nyambati orang, kita ma'akuri, kita mahakoni, maka mulai itu sudah kita ditutup bermimpi lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naudzubillah. Karena apa? Ikut serta kita menjadi musuhnya Allah. Memaakuri orang nang mau ya orang, menyambati orang, menindas orang dan sebagainya, berarti kita tuh maakuri. Nah semenjak itu kita kadang mau mimpi Nabi, jangan Nabi tamimpi paguruan gitu kan lagi.
Ditutup sudah pintu yang dinamakan ru'yah tuh ditutup sudah, naudzubillah. Gara-gara kita ma'akurihan kalinya apalagi muntong menyambat maginya mandangarigin sudah. Syarikun fil ithim artinya berserikat, bersekutu dengan dosanya sama. Dosanya sama. Kita seandainya muntung kita telah menyambati orang, menguyai orang, lalu kawal kita ini tadi ma'alihakan pamandiran kalain, itulah kakawalan kita nang sebujurnya, teman kita sejati nang pacang malik menyelamatkan neng ini kan. Muntung kita nih nyambati orang, lalu dialihakannya pandiran kita kalain, ini nang sebenarnya teman sejati dunia akhirat nang menyelamatkan. Amun kita nyambati orang lalu inya mendangari, inya maakure, malah anu hadang itu aja anu unda manokan pencok ya, tuntung pencok napa mulakan lempeng, tuntung lempeng nasi goreng ya. Artinya supaya rami menguyu orang nih, walaupun dengan modal mendengar sudah kena. Makanya Ibnu Athaillah Sakandari, pengarang daripada hikam, ujar silmun kita hendak mauji siapa kawal kita nang bagus nang kita kawali, siapa kawal kita nang bujur nang kita kawali. Di ketika muntong kita menyembati orang, didangarinya kah, ditangatinya kah? Bilanya menangati, ma'alihakan pamandiran kalian, inilah nang bujur-bujur kawan kita. Bilanya inya badiam malah ma'akore, berarti sama istilah kata kita hendak tadingsir langsung dipijaknya pulang. Padahal nak tadingsirnya bukan memiruhute tapi meninjak. Kada tadingsir lagi langsung tasumbalit. Nah kawalan itu jesiden itu lain kawan. Makanya ujar Allah wa'arid anil jahilin, berjauh ikam daripada orang nang wani lon indah. Jangan baparak, jangan bakawal orang nang wani lawan unda. Pahala habis, dunianya bangkrut, habis eta. Keduanya bangkrut. Nah ini menjaga pandangaran, dia menjaga pandangaran lah, menjaga pandangaran. Apalagi jaka kawal kita ini bila nyebab pandar itu nang talinga kawal nyaman, talinga kawal senang mendengarnya, ya kan? Karena Al-Quran mengatur cara-cara berkisah, kan Quran itu imam kita, kalau Quran itu pagustian kita. Nya kena kita ditakoni dalam kubur, wama imamuka, ditakune wama imamuka, jadi ujar nang mati imam samudra iya kah, atau nang sigong imam Abu Saka hendak ditakune wama imamuka, siapa imam Quran. Nah cara-cara berkisah Quran sama apa, wa amma bi ni'mat rabbika fahaddits, itu Al-Quran mengatakan mun hendak berkisah-kisah nikmat Tuhan, wa amma bi ni'mati rabbika fa alhamdulillahumma yano, alhamdulillahumma yano, alhamdulillah nang sakira alhamdulillah. Nah di sini kita banyak bisi dosa, mudah-mudahan Allah mengampuni lawan kita. Kita berdosa karena kita bini kita pusang gara-gara mendengar kabar pemuntungan kita. Ya Allah, kita mengesahkan nang kada nyaman sehingga sakit hatinya, beban pikirannya karena pemuntungan kita lawan anak kita. Sama itu juga bilanya bapandar, bilanya mau bapandar nang kada nyaman. Sementara Al-Quran mengatakan wa amma bi ni'mati rabbika, mudahan Allah memberi taubat lawan kita. Kita mengaku banyak muntung kita nih tak salah bilanya bakesah hingga nang sama itu. Nah kan sambungannya alam nasyrah laka sodokna, sama apa kawalnya alam nasyrah, muntung kita nang menuang ke telinganya, jadi telinga itu model cangkir, muntung kita model tekuan ceratnya. Banyak dosa kita ya Allah, lawan bini, lawan anak,
lawan keluarga dan sebagainya banyak, karena bilanya berkisah hingga kisah nang kada nyaman. Sementara Al-Quran menyuruh wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Dalilnya firman Allah Ta'ala wallahu sami'un alim, bermula Allah Ta'ala juga yang amat mendengar dan amat mengetahui. Nah itu aja dulu, mudah-mudahan ada barokah manfaat. Ulun sarumahan banyak-banyak, minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal. Allah alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك ومن عفاتك ومن عقوباتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنى علينا نفسك ولك الحمد عند الرضا ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة لا غاية لها ولا انتهاء ولا مدى لها ولا انقضاء، صلاة دائمة بدوامك باخذا ببقائك لا منتهى دون علمك. ورضي الله تعالى عن اصحاب رسول الله اجمعين. وربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا ربكم فآمنا. ربنا واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. رب اغفر وارحمنا أنت الرحيم. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واحسن منقلبنا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك أعنا ولكل خير وفقنا وعن بابك فلا تطردنا وتولنا بالحسنى وزينا بالتقوى واستعملنا بدعائك ما أبقيتنا واختم الصالحات أعمالنا وأجلنا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واكشف كروبنا واصلح ذات بيننا في طاعتك وطاعة رسولك بين قلوبنا. اللهم جمعنا أحوالنا وسدد أقوالنا واصلح أحوالنا وطهر قلوبنا واحسن أخلاقنا ووسع رزقنا واشفي مرضانا واقضي بفضلك ديوننا واصلح بكرمك شؤوننا واجعل رحمتك ورضاك في دار كرامتك منقلبنا وصرا ورجوعنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم عافنا من بلائك وارزقنا في قضائك وهب لنا ما وهبته لأولئك وأوسعنا شكرا نعمائك واجعل خير أيامنا وأسعد يوم لقائك حتى نلقاك بعد ربنا فقد قبلت الجزيرة من أعمالنا يا من يقبل توبتنا عبادته ويعفو عن الصيام. اللهم اغفر بكرمك وجودك لنا ولوالدينا وللحاضرين والديهم ولجميع المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم خالق الفرقان ومنزل القرآن بالحكمة والبيان بارك اللهم لنا في شهر رمضان. بارك اللهم لنا في شهر رمضان وعيد علينا وعلى جميع المسلمين سن بعد سن وعم بعد عام زيد لا منتقص راض ولا ساخط مجد من لا متفرق مقبول لا مطرود. وعلى طاعتك عنا يا رحمن يا إلهنا قد تعرض لك بهذه المتعرضون وقصدق القاصد ما رغب في جودك معروفك طالبا ولك في هذه الليلة وكل ليلة من ليالي رمضان نفحت وماهب وعطية تجود بها على من تشاء من عبادك. واجعلنا اللهم والدين والحاضرين والدين وجميع المسلمين من سبقت لهم منك العناية. ها نحن دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل ميعادنا عند الجنة. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا أرحم الراحمين. اللهم إن لك في هذه الليلة وكل ليلة من شهر رمضان عتق وطرق ونقض وسر وجر ومنى من
من النار واجعلنا اللهم والدين والحاضرين والديهم وجميع المسلمين من وثقائك وطرقائك ومن مقاضيك ومن وجرائك ومن أمنائك من النار اللهم أجرنا من النار سالمين اللهم أجرنا من النار سالمين اللهم أجرنا من النار سالمين واغفر جنة آمين واكفنا شر مصائب الدنيا ودنا ونحن النظار إلى وجهك الكريم اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد اللهم استر أمة سيدنا محمد اللهم اجب أمة سيدنا محمد اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد واجعلنا والدين والحاضرين والديهم وجميع المسلمين من خيار أمة سيدنا محمد بحق سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وصل بجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين أشهد نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم بسم الله الرحمن الرحيم نويت صوم ودين عن أدي فرض شهر رمضان هذه السنة لله تعالى di hati saja berpuasa esok hari daripada menunaikan fardu Ramadan tahun ini karena Allah Ta'ala. Sallallahu rabbana على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله ربنا على نور أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين على نور المبين أحمد